tohi ʻEkisoto vahe 14. Pea ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku tau kamata heni hokohoko atu ai pē ʻetau fononga ko eni he tohi ʻEkisoto. ʻOku anga fēfē hono tataki ʻe he ʻOtua hono kakai ko ē ʻoku ne fakamoʻui he fuʻu toafa ko eni ʻo e moʻui? Ko hono moʻoni kuo fai honau fakamoʻui ʻaki ʻa e toto ʻo e lami taʻemele, ko e kātoanga Pāsova. Pea ko e kamata eni ʻenau fononga ki he fonua ko ē talaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. ʻOku ʻomai kiate kitautolu ko e taipe ia ʻo ʻetau fononga ʻatautolu. Tau fononga pilikimi mo kitautolu. Talamai ʻetau himi, himi 649, ʻo pehē, ko e fononga pilikimi ʻa siʻi kakai Kalisitiane, hono taukei ko Kalaisi ki he fonua fakalangi. Toe ʻoku tau ʻilo tautolu ko e taukei ko Kalaisi. Fehuʻi pe ʻoku ke falala ki ai pe ʻikai. Pe ʻoku ke falala, pe ʻoku ke ʻilo pē ʻi ho ʻatamai ko e taukei ko Kalaisi, ka ʻoku fai ʻaki pē hoʻo fononga ʻaʻau ia, hoʻo taukei ʻaʻau. ʻOku anga fēfē hono tataki kitautolu ʻe he ʻOtua ʻa kitautolu kuo ne huhuʻi, kuo ne fakamoʻui, kuo ne ʻomi kitautolu vete ange mei he fale pōpula, ke ne ʻave eni kitautolu ki he fonua ʻoku ne talaʻofa ʻaki mai. Pea ko e leva e ngaahi meʻa ʻe fā eni, vahe 14. ʻUluaki pehē, ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne tataki atu kitautolu ki he potu te tau fetaulaki ai mo hotau fili. Veesi 1 ia ki he 4, tau lau fakataha. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Lea ki haʻa ʻIsileli ke nau foki ʻo fokotuʻu tēniti ki he potu hahake ʻo Piheloti, ʻi he vahaʻa ʻo Mikitoli mo e tahi, ʻi he potu hahake ʻo Peali Sefoni, ʻi hono hangai ko ia te mou fokotuʻu homou tēniti ʻi tahi. Pea ʻe lau ʻe Felo ki haʻa ʻIsileli kuo nau ʻefihia ʻi he fonua, ʻo tāpuni e toafa kiate kinautolu. Pea te u fakafefeka ʻa e loto ʻo Felo, pea te ne tuli kiate kinautolu. Pea te u langilangiʻia ʻia Felo mo ʻene fuʻu hōsite kotoa, pea ʻe ʻilo ʻe he kau ʻIsipite ko Sihova au. Pea naʻa nau fai pē. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻOku fakatokangaʻi e talanoa. Hanga ʻe Sihova ʻo ʻave kinautolu ki he feituʻu ko eni ʻoku fakamatala mai. Ko e vahaʻa ko e Mikitoli, tahi, Peali Sefoni, nau faʻu, ʻOtua pē ʻoku ne hanga tuʻutuʻuni ke nau ʻalu ki he feituʻu ko eni ʻe sio ʻa Felo ki ai, nau ʻefihia ai pea tātāpuni kinautolu, ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ʻe nau ʻalu ki ai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi taimi pehē ʻetau moʻui, ʻikai ko ē? Tau fononga, ʻoku tau aʻu ki he potu ko ē, ʻoku ui ko e potu ʻo e ʻefihia, pe ko e potu ʻo e ʻefituʻua. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻilo tautolu pe ko e ʻamanaki ki fē. Pe anga fēfē hano toe vete ange kitautolu mei he feituʻu ko eni. ʻOku mālie e kiʻi konga ko eni he ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ka tau ka aʻu ki he feituʻu ko ia, pea ke manatuʻi naʻe ʻuluaki aʻu ki ai e ʻOtua ia. ʻOsi aʻu ʻene fakakaukau ʻana ia e meʻa ki ai. Pea ʻoku ne ʻosi palani tōmuʻa ʻe ia hono vete ange kitautolu mei he ngaahi meʻa ko ē. Ko hono moʻoni ʻo ʻetau fononga ko eni fai toafa, ʻoku ʻave kitautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi feituʻu. Hangē ko e potu ko eni ʻo e ʻefihia mo e tātāpuni. Koeʻuhi ke tau falala ki hotau ʻOtua. Ke tau piki pē ki hotau ʻOtua. Piki pē kia ʻAtonai, ko e lau ia ʻetau himi. Ko e Saame 118, ʻoku pehē ʻe he tangata fatu saame ko e Saame 118, ʻe taha e ngaahi saame ʻoku lahi ngāueʻaki he Fuakava Foʻou. ʻOku kamata e saame fakafetaʻi kia Sihova, ʻoku lelei ia, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea fakalau ai. Pea ʻalu atu ʻene fai ʻene fakamatala pea aʻu ki he konga pē, ʻi heʻeku ʻefituʻua. Naʻe aʻu pē mo ia mo Tēvita ki he feituʻu ko eni. Potu kuo tātāpuni e meʻa kotoa pē, pea ʻefihia, pea ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻe hanga ki ai, ko e tahi pē ʻoku hanga mai ki heʻene moʻui. Pea ne pehē, ʻi heʻeku ʻefituʻua, naʻa ku ui kiate ia. ʻA ia, ko e lotu, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau hanga ki ai, tau ui ʻaki hotau ʻOtua, kole ʻaki hotau ʻOtua, ko hotau tokoni ia he fononga pilikimi ʻoku fai. ʻA e moʻui faʻa lotu. Kāinga, ʻikai ke u foʻi hono toutou uki kitautolu, ko e sio pē ke tau lotu hūfia, hangē pē ʻoku ʻalu pē ia ʻo faianga. Naʻa ku kei sio ki ai ʻi Saione, ko e mau ʻapi, ko e ʻapi maʻulotu ʻaupito, ka ko hono tā mautolu ʻe he mau fineʻeiki ke ō ke lotu. Pea ko e sio pē ke tau lotu, te sio pē ke tau ko e foʻi kau fineʻeiki pau pē te nau ʻi ai. ʻOtu muʻa ko ē, mo ʻotu muʻa ko ē, mo e kiʻi auloto mai ko ē, mo e kiʻi tafaʻaki ko ē. Ko e pē te kakai kehekehe ia ʻi ai. Hangē pē kiate au, ʻalu pē ʻetau kiʻi lotu ke hangē ʻoku pehē. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke toe fuʻu mahuʻinga kiate kimoutolu ke mou ōmi, ke tau kole ʻetau ngaahi meʻa. ʻOku fakatokangaʻi pē ko e pē taimi ia, ʻoku tau toki ō mai pē kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku tau fihia ai. Tau loto fihia faingataʻa, ka tonu ke tau ō mai ʻunuʻunu ki he ʻOtua, lau ko ē ʻa Saame, ʻAisea 55. Tau ʻunuʻunu ki ai lolotonga ʻoku kei ala maʻu. ʻOua te tau tali ki he taimi ko eni, lau ko ē ʻa Saame 110, ʻe fitu ua naʻa ku ui ki ai, ka naʻe tali au ʻe ia, ʻo ne ʻai ki ha potu fuʻu ʻatā. Ko hotau ʻOtua ʻoku ne ʻosi palani ʻe ia e ʻū meʻa kotoa pē ʻo e fonongaʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Tau aʻu ki he ngaahi feituʻu pē ʻoua ʻe mole ʻetau ʻamanaki. Ka tau kole pē ki hotau ʻOtua ke tokoni mai. He ʻoku hoko leva e Saame 118 pē, ʻoku kau maʻu kia Sihova, ko e te u ilifia, ko e hā ʻe fai kiate au ʻe ha tangata. Pau mou manatuʻi e foʻi veesi ko ē ʻoku haʻu ia, ʻoku ʻomai ia ʻi he Hepelū vahe 13, ko e lau ki he taimi ʻoku tau masiva ai ha paʻanga. Taimi ʻoku tau masiva paʻanga ai, ʻoku ʻomai leva e foʻi veesi ko ia. ʻOku kau maʻaku ʻa Sihova, ʻikai te u ilifia, ko e hā ʻe fai kiate au ʻe ha tangata. Ua, ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne tataki mai kitautolu, ʻoku ne tataki mai hotau fili ke tuli mui kiate kitautolu. Veesi 5 ki he 12, tau lau fakataha. Pea naʻe fakahā ki he tuʻi ʻIsipite ʻoku hola ʻa e kakai. Pea naʻe liliu ʻa e loto ʻo Felo mo e loto ʻo ʻene kau tamaioʻeiki ki he kakai, pea nau pehē, Ko e hā kuo tau fai pehē ai ʻo tukuange ʻa haʻa ʻIsileli mei he tauhi kiate kitautolu? Pea ne teuteu ʻene saliote, ʻo ne ʻalu mo ia hono kakai. ʻIo, naʻa ne ʻave ʻa e saliote fili ʻe 600, mo e saliote kātoa pē ʻo e kau ʻIsipite, ngaahi kapiteni hono kotoa. ʻIo, naʻe fakafefeka ʻe Sihova ʻa e loto ʻo Felo ko e tuʻi ʻIsipite, pea naʻa ne tuli ki haʻa ʻIsileli. Pea ko haʻa ʻIsileli ē ʻoku nau ʻalu atu mo e nima kuo hiki tā, ka ka tuli kiate kinautolu ʻe he kau ʻIsipite, ʻo nau maʻu kinautolu. ʻIo, ko e hoosi kotoa mo e saliote ʻa Felo, mo ʻene tau heka hoosi, mo ʻene hosite, ʻoku nau ʻi Piheloti, ʻi he potu hahake ʻo Peali Sefoni. Pea fakaofiofi mai ʻa Felo, pea tangaki hake haʻa ʻIsileli, pea tā ko ʻIsipite ʻoku tuli mai. Pea naʻa nau manavahē fuʻu, pea kaila ʻa haʻa ʻIsileli kia Sihova, pea naʻa nau pehē kia Mōsese, Ko e masiva tanuʻanga pē ʻa ʻIsipite kuo ke ʻave ai kimautolu ke mate ʻi he toafa ni? Ko e hā kuo ke ngaohi pehē ai kimautolu ʻo ʻomi mei ʻIsipite? ʻIkai ko eni ʻa e lea naʻa mau fai kiate koe ʻi ʻIsipite ʻo mau pehē, Tukuange kimautolu ke mau tauhi e kakai ʻIsipite, he naʻe ngutu hua ange ʻemau tauhi e kakai ʻIsipite, ʻemau mate ʻi he toafa ni. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Mou kāinga, kapau ʻikai ke tau tui ʻoku aoniu e ʻOtua he fonongaʻanga ko eni, ʻe fai pē ʻetau lotu ʻatautolu, ka te tau tātālaʻa pē ki he lelei ʻo e ʻOtua. Hangē tofu pē ko ʻIsileli. Sio, talamai veesi 10, naʻa nau kaila kia Sihova. Nau sio hake ko ē ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ke nau ʻalu ki ai. Nau kaila kia Sihova. Tui pē naʻa nau pehē, Sihova ē ke u moʻui, pe ko Sīsū ē ke u moʻui. Ko e ʻuhinga e meʻa pē ʻoku tau fai pē ʻetautolu. Ka ko ʻenau kaila, ko e kaila ʻa e kakai ʻoku tātālaʻa pē ia ki he lelei ʻa Sihova hano fai hono fakamoʻui. Ko e sio, mou sio ki heʻenau fakamatala ko eni veesi 12. Nau tātālaʻa, naʻe masiva tanuʻanga, nau fakakaukau nautolu, ko hono fakahaofi kinautolu ko e ʻomi ke tāmateʻi, ke fakapoongi kinautolu. Tui pē ko e ngaahi meʻa pehē ʻi heʻetau fononga. ʻOku tau tātālaʻa ki he lelei hotau ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau fepaki mo ia he fonongaʻanga ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tofa ke tau fou ai. ʻA e hala kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai ki he fonua fakalangi. Ka ko e ʻoku ako kitautolu ʻi he fetaulaki ko ē ʻa Siope mo Sētane. Koeʻuhi ke tau falala ki hotau ʻOtua. Siope vahe ʻuluaki, talamai ʻe Siope, fanongo ko ē kuo ʻosi kotoa ʻene koloa, mate mo ʻene fānau, toko, fanongo maʻu pē fakakaukau ki ai. Ki he ʻaho ʻoku talamai ʻoku mate kotoa hoʻo fānau. Ka hu tā ia, sai pē mole e koloa ai ka ko e siʻi fānau. Fakakaukau ki he lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siope, ʻi he vahe ʻuluaki veesi 11, ko Sihova naʻa ne foaki. Pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Ke mālōʻia pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e lea ko e mālōʻia ʻoku ʻuhinga ia ke tāpuaki, ke tāpuaki pē, ke fakaongoongolelei pē ʻa e huafa ʻo Sihova. He ko Sihova pē naʻa ne foaki mai ʻeku moʻui lelei, mahalo naʻe puke ia he kanisā kili. Ko Sihova pē naʻa ne ʻomai ʻeku moʻui lelei, ko Sihova pē naʻa ne ʻomai ʻeku fānau, ko Sihova pē naʻa ne ʻomi ʻeku koloa, pea mo hoku mali, pea ko Sihova pē kuo ne toe toʻo atu ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻomi e ngaahi faingataʻa heʻetau fononga ko eni ʻoku fai, ʻetau fononga pilikimi ʻoku fai, ke sivi ʻaki pe ʻoku tau tui pīkitai ki he lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova, taʻengata ʻene ʻaloʻofa, naʻa mo e ngaahi faingataʻa. Talamai ʻe Saame 145 kiate kitautolu, Tau fekuki mo e ngaahi faingataʻa pea tau pehē ʻoku lelei ʻa Sihova he meʻa kotoa pē. Pea ko ʻene fai fakaʻatuʻi, ʻoku lave ia ki heʻene ngāue kotoa pē. ʻOku lave mai, taimi ko ē ʻoku tau fepaki mo e ngaahi faingataʻa, ʻoua te tau vave ke lāunga. Ka tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ke tau ʻilo pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku taʻofi ʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua mei he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia. ʻA e ngaahi angahala, mo e ngaahi kovi naʻa tau mei fekuki mo ia. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai e ngaahi faingataʻa ke tau fekuki mo ia. Koeʻuhi ko ʻene fai fakaʻatuʻi ia. Kāinga, tā ko e veesi 17, veesi Saame 145, pehē, ko e faitotonu ʻa Sihova ʻi hono ʻalunga kotoa. Faitotonu pē ʻa Sihova he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia, ʻoku ʻikai ke tau tuha kitautolu mo ha lelei. ʻOku faitotonu ʻa Sihova, ka ko eni, ʻi heʻene ngāue kotoa pē, ʻoku ne fai ʻofa. ʻOku ne fai ʻofa hotau ngaahi mamahi, hotau ngaahi faingataʻa, hono ʻave ʻetau moʻui lelei, hono ʻave ʻetau koloa, hono ʻave hotau ngaahi kupu māvae he pekia. ʻOku ne fai ʻofa hotau ʻOtua. He ʻoku lelei maʻu ai pē ʻa Sihova. Ko ʻene fakaʻamu, ko hono finangalo ia ʻomai e ngaahi faingataʻa koeʻuhi ke tau fekuki mo ia. Ke ʻoua te tau hangē ko ʻIsileli ʻo pehē, ʻo, naʻe ʻomai pē kitautolu ke tāmateʻi he toafa. Ka tau falala ʻoku lelei ʻa Sihova. ʻOku ne fai fakaʻatuʻi, ʻoku ne fai ʻofa he meʻa kotoa pē. Tolu. Ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne tataki kitautolu ke fakalāngilangiʻi ia heʻene fai fakamoʻui. Veesi 13 ki he 25, tau lau fakataha. Pea naʻe lea ʻa Mōsese ki he kakai, ʻOua ʻe manavahē, mou tuʻu pē ʻo mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova, ʻa ia te ne fai maʻamoutolu he ʻaho ni. He ko e kau ʻIsipite kuo mou sio ki ai he ʻaho ni, ʻe ʻikai te mou toe mamata ki ai ʻo taʻengata. Ko Sihova te ne tau maʻamoutolu, ka ko kimoutolu te mou tuʻu noa pē. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Ko e hā ʻoku ke tangi ai kiate au? Lea ki haʻa ʻIsileli ke nau laka atu. Ka ko koe, ke ke ʻofa ʻaki ho tokotoko ʻo mafao ho nima ki tahi, ʻo vaeua ia. Pea ʻe ʻalu ʻa haʻa ʻIsileli he loto tahi ʻi he mōmoa. Pea ko au ē ʻoku ou fakafefeka ʻa e loto ʻo e kakai ʻIsipite, pea te nau muimui kiate kimoutolu. Pea te u lāngilangiʻia ʻia Felo mo ʻene hōsite kotoa, ʻa ʻene tau heka hoosi mo ʻene tau saliote, pea ʻilo ʻe he kau ʻIsipite ko Sihova au, ʻo ka fakalāngilangiʻi au ʻia Felo, ʻi heʻene tau saliote mo ʻene tau heka hoosi. Pea naʻe hiki ʻe he ʻāngelo ʻa ʻElohimi, ʻa ia kuo ne hāʻele muʻomuʻa ki he tau ʻa ʻIsileli, ʻo ne hāʻele mei muli, mei honau ʻao, ʻo tuʻu mei honau tuʻa, ʻo ne hū ʻi he vahaʻa ʻo e tau ʻa ʻIsipite mo e tau ʻa ʻIsileli, ʻo ne ʻi ai pē ko e ʻao mo e fakapoʻuli, pea ne fakamaama ʻi he pō. Ko ia naʻe ʻikai ke vāfeinofi ai ʻa ē mo ē ʻi he pō kotoa. Pea mafao atu ʻe Mōsese hono nima ki tahi. Pea naʻe fakatafe atu ʻe Sihova ʻa e tahi ʻaki ʻa e matangi mālohi mei hahake, ʻi he pō ko ia kotoa, ʻo ne fakamātuʻu ʻa e tahi. Pea naʻe tuʻusi ʻa e tahi. Pea naʻe hū ʻa haʻa ʻIsileli ki he loto tahi ʻi he mōmoa. Pea naʻe tuʻu mai ʻa e tahi mo honau ʻā mei toʻomataʻu mo toʻohema. Pea naʻe tuli atu kiate kinautolu ʻa e kau ʻIsipite ʻo hū ki he loto tahi, ʻa e ngaahi hoosi kotoa pē ʻa Felo, ʻa ʻene tau saliote mo ʻene tau heka hoosi. Pea ʻi he uasi pongipongi, ʻiloange naʻe fofonga atu ʻa Sihova ki he tau ʻa ʻIsipite ʻi he pou afi mo e ʻao, ʻo ne veuki ʻa e tau ʻa ʻIsipite, ʻo ne fakapine ʻa e meʻateka ʻo ʻenau ngaahi saliote, ʻo fakamatekangataʻa. Pea pehē ʻe he kau ʻIsipite, Tau hola mei he ʻao ʻo ʻIsileli, he ko Sihova ʻoku tau maʻanautolu ki he kau ʻIsipite. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku lāngilangiʻia hotau ʻOtua heʻetau ʻilo ko hotau fakamoʻui, ko e ngāue kotoa pē ia ʻaʻana mo hono fuʻu ivi mo hono mālohi. Lāngilangiʻia e ʻOtua, ko hono ʻuhinga ia e taimi ko ē te tau aʻu ai ki he langi, heʻikai ke tau pehē, ʻO, mālō mo ʻeku faifekau, ʻo, pe mālō mo ʻeku kau ki he siasi. ʻO, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he taloni pea mo e Lami. Ko hotau fakamoʻui ʻoku meiate ia. Ko e taumuʻa ia e ngāue ʻa e ʻOtua hono fai hotau fakamoʻui, ke tau ʻilo ʻoku ʻikai ko tautolu ʻe maʻu e lāngilangi, ka ko ia ʻoku maʻu e lāngilangi. Ko hono ʻuhinga ia ko ē ʻoku hangē ʻoku ngalingali vale fakakaukau e kakai tokolahi te tau ngāueʻi hotau fakamoʻui. He ko e ʻikai ke tau ngāueʻi hotau fakamoʻui, te tau hanga tautolu ʻo fakamoʻua mai ʻOtua kiate kitautolu, ke ne totongi moʻua kiate koe. Fakakaukau ki ai. Ko hai kitautolu ke fakamoʻua mai, ke totongi moʻua mai ki he ʻOtua? ʻOku ʻikai ke ha moʻua e ʻOtua kiate kitautolu. Ko hono moʻua kiate kitautolu ke fakaʻauha kitautolu ko e kau angahala. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko hono fuʻu ivi ʻoku fai, he ʻoku tau tuʻu pē kitautolu hangē ko e veesi 13, ʻo mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova. ʻEne tau maʻatautolu ka tau tuʻu noa pē, ko e fakalea ia ko ē ʻa Mōsese, veesi 14. ʻEne tofa e hala he loto tahi, veesi 16 ia. ʻEne fakafefeka e loto hotau ngaahi fili ke nau tuli kiate kitautolu, veesi 17 ia. ʻEne muʻomuʻa mo muimui kiate kinautolu he fononga. Ka mou sio ki he fakamatala, naʻe hiki mai ia ki hē, pea toe hiki ki mui, koeʻuhi ke ʻoua ʻe sio mai e kaumeʻa ko ē ki he kaumeʻa ko ē. ʻA ʻene vaeua e tahi ʻaki ʻene matangi hahake. Mou fakakaukau ki ai, naʻe hiki pē nima ʻa Mōsese. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua meʻangāue ke fuʻu matangi hahake, ke haʻu ʻo vaeua e tahi. ʻA ʻene fakafononga he mōmoa ʻo loto tahi hono kakai, ʻene veuki e tau ʻa ʻIsipite ʻo fakamatengataʻa e vaʻe ʻenau ngaahi saliote, he veesi 25. ʻOku ou saiʻia maʻu pē ki he konga ko eni. Naʻa ku kei Siaʻatoutai, talamai ʻe he tokotaha kiate au, pe ʻoku ou ʻilo e potu folofola ko ē ʻoku tuʻu ai, ʻoku pau ke te lotu mo ngāue. Pau pē, potu folofola fē, talamai. ʻA ia ʻoku tuʻu ai ko ē, motuʻa ko ē naʻe ʻalu heni saliote, pea pipiki e vaʻe ʻene saliote, ʻa ia naʻe pelepela, pea lotu ia, pea hifo leva teke ʻene saliote ke ʻalu. Kau fie ʻo fakakaukau, ko e pē ka potu folofola pehē. Pea ko e pē ka potu folofola pehē, ka ʻoku fakakaukau e kakai ia ʻoku nau ngāueʻi ʻa e fakamoʻui, tokua ʻoku pau ke tau lotu pē mo ngāue. ʻA e kakai ʻoku nau mahuʻingaʻia ange nautolu heʻenau ngāue, heʻenau falala ki honau ʻOtua. Ko e kiʻi talanoa ko ē, ko e talanoa e Tohi Tapu. Ka mou ʻilo e talanoa ko eni. Ka pehē ʻe Sihova ke fakamatengataʻa e vaʻe saliote, hangē ko e vaʻe saliote ʻa Felo, ʻe ʻikai lava heʻetau ngāue ʻatautolu ke tekeʻi e saliote mei he loto pelepela. Ko e talanoa ia ʻa e kakai ʻoku nau fakakaukau tokua ʻoku nau ivi lahi ange kinautolu he mālohi ʻo hotau ʻOtua. Ka ʻoku hanga he talanoa ko eni ʻo talamai kiate kitautolu, naʻa mo haʻatau feinga ʻatautolu ke fakamoʻui kitautolu. He ko ʻenau ʻuhinga ʻenau feinga ke teke ʻenau ngaahi saliote, ko ʻenau feinga ke fakamoʻui kinautolu. ʻE ʻikai lava ia ʻo ka finangalo e ʻOtua ke taʻofi. He ʻikai lava. Ko hotau fakamoʻui, ko e mana fakaofo pē ia ʻa hotau ʻOtua. Ko hotau fakamoʻui moʻoni pē, talanoa ʻa Sīsū, ko e hū moʻoni pē ia ʻa e kāmeli he avaʻi huituitui. Fuʻu kāmeli lahi ʻi he avaʻi huituitui, ko e mana ʻa e ʻOtua fakahao ʻaki kitautolu. He tau moʻui pē lau ʻa ʻEfesō vahe 2 he kelesi. Ko e kelesi ko e meʻaʻofa. Tau moʻui pē ko e meʻaʻofa foaki ʻe he ʻOtua, tau tuʻu pē ʻo mamata, tau tuʻu noa pē. Kae fai ʻe he ʻOtua e ngāue kotoa pē pea ne ʻomai ia ko hotau moʻuiʻanga. Hangē ko e lau ko ē ʻa e Saame 123. Vakai, hangē ʻoku hanga e mata e kau tamaioʻeiki ki honau ʻeiki, ki he nima honau ʻeiki. Mo e mata e kaunanga ki he nima hono fineʻeiki. Pehē tofu pē hono fakamoʻui kitautolu. Ko ʻetau hanga hake ki hotau ʻOtua, ki hono nima, kae ʻoua ke ne ʻofa mai kiate kitautolu. ʻIo, moʻoni pē ia ʻoku ʻi ai, ko e taimi ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai hotau fakamoʻui pea ngāue ʻiate kitautolu, he talamai leva ʻe Filipai vahe 2 kiate kitautolu, ko ia ʻoku ne ʻomai e loto talangofua, fie talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua ke tau muimui ki ai. Ko ia ʻoku ne ʻomai mo e mālohi ke tau talangofua ʻaki. Milo, ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻilo ʻe he kakai honau ʻatamai e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku faingataʻa ke nau talangofua ki ai. He teʻeki ke nau maʻu e mālohi ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu e mālohi ʻa e ʻOtua ke ʻange, ke ʻomi kiate kitautolu. Koeʻuhi ke tau talangofua, ke tau muimui, fie muimui ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻo fai mo e ʻapasia, mo e tailiili, he ngāue ke lavaʻi hotau fakamoʻui. Talanoa ko ē ʻa Paula ʻi Filipai. Hono fā ʻosi. Ko hono fā, ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne tataki atu kitautolu ke tau tui ki he Tohi Tapu. Veesi 26 ki he 31, tau lau fakataha. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Mafao atu ho nima ki tahi, koeʻuhi ke foki ʻa e tahi ʻo lōmakiʻi ʻa e kakai ʻIsipite, ʻa e tau saliote mo e tau heka hoosi. Pea mafao ʻe Mōsese hono nima ki tahi, pea naʻe foki mai ʻa e tahi ki hono loloto ʻi he maʻa e ʻaho. Pea hola ʻa e kau ʻIsipite ʻo fakafetaulaki ki ai. Pea tupeʻi ʻe Sihova ʻa e kau ʻIsipite ki loto tahi. ʻIo, naʻe foki ʻa e tahi ʻo lōmakiʻi ʻa e tau saliote mo e tau heka hoosi, mo e hosite kotoa ʻa Felo naʻe muimui atu kiate kinautolu ki loto tahi. Naʻe ʻikai toe hanau momoʻi toko taha. Tā ka hāʻele ʻa haʻa ʻIsileli ʻi he mōmoa ʻi loto tahi. Pea naʻe tuʻu mai ʻa e tahi mo honau ʻā ʻi honau toʻomataʻu mo toʻohema. Ko ia naʻe fakamoʻui ʻe Sihova ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ko ia mei he nima ʻo e kau ʻIsipite. Pea naʻe mamata ʻa ʻIsileli ki he kau ʻIsipite ʻoku nau mate holo he matātahi. Pea vakai ʻe ʻIsileli ʻa e ngāue lahi kuo fai ʻe Sihova ki he kau ʻIsipite. Pea naʻe ʻapasia ʻa e kakai kia Sihova. Pea naʻa nau tui kia Sihova mo ʻene tamaioʻeiki ko Mōsese. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fonongaʻanga ko ē ʻoku fai ai hotau fakamoʻui, hoko ia ko e fonongaʻanga fakamate ki hotau ngaahi fili. Fakamate ki hotau ngaahi fili, tautolu e fononga he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fononga ko eni ko e fononga he folofola ʻa e ʻOtua. Te nau muimui mai pē kinautolu, hangē ko e lau ko ena he veesi 28. Naʻe tuli mui ai pē, nau muimui ai pē, taimi tatau muimui mai pē mo e kakai taʻetui ʻo haʻu pē mo kinautolu he halanga tatau pē. Nau ō mai pē he lotu. Ka te nau lau ʻe nautolu e fonongaʻanga ko eni kuo tofa ʻe he ʻOtua ʻaki ʻene folofola, ko e hala fakamate. Ko e hala fakapōpula. Ko e hala taʻefakalāngilangi tokua. Koeʻuhi he ko e tohi pē ʻa e ʻOtua, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻaki hotau tataki. Ka mou ʻilo, fai ʻe he ʻOtua hotau tataki mamata. Heʻene fai fakamoʻui he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke tau ʻapasia ki hotau ʻOtua. Pea tau tui ki he Tohi Tapu. Kia Mōsese, ko e Tohi Tapu ʻa Mōsese. He ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻi Sione vahe 5. Ka ne mou tui kia Mōsese, pehē te mou tui kiate au. He ko e tohi ʻa e tokotaha ko ia, ko e tohi kiate au. Ka kapau ʻoku ʻikai ke mou tui moutolu ki heʻene ngaahi tohi, fēfē ai haʻamou tui ki heʻeku ngaahi lea? Mo e meʻa ʻoku faingataʻa ki he kakai ke nau tui ki he Tohi Tapu. Nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nau tui nautolu kia Sīsū, ka ʻikai ke nau tui nautolu ki he Tohi Tapu. Talamai ʻe Sīsū ko e tui moʻoni ke tui ki he Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e Tohi Tapu ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou sio ki he ngāue naʻe fai ko eni ʻe he ʻOtua. Naʻa ne fai ʻe he ʻOtua e ngāue fai fakamoʻui. Pea nau mamata ki ai. Nau mamata ki he mate honau ngaahi, hono fakaʻauha honau ngaahi fili. Pea ʻi heʻenau mamata ki ai, talamai naʻa nau ʻapasia ki he ʻOtua. Pea nau tui kia Sihova mo e Tohi Tapu, mo Mōsese, mo ʻene tamaioʻeiki. Manatuʻi e lau ko ē ʻa Taivasi, lau ko ē naʻe fai ko ē kia ʻĒpalahame kia Taivasi. Talaange ko ē ke ʻalu muʻa ʻa Lāsalosi ki hono ngaahi tokoua ʻe toko nima, ʻo tala ki ai ke ʻoua te nau toe ō mai ki heli. Talaange ʻe ʻĒpalahame, kapau ʻe ʻikai ke nau tui nautolu kia Mōsese mo e kau palōfita, ʻikai ke nau tui nautolu neongo kuo toe tuʻu ha taha mei he pekia. Kāinga, ko e tui ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻai ki hotau loto. Ko e lau e kiʻi hiva, taha e ngaahi hiva Tuʻi Mala, lau ki he louʻilima noʻo loto. Ko e louʻilima ko e laʻi nima noʻo ʻi loto. Ko e tui ko e laʻi nima ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua nonoʻo hotau loto ke tau piki ʻaki. Piki ʻaki e ngaahi palōmesi hotau ʻOtua, ki he folofola hotau ʻOtua. Koeʻuhi ko e taukei ko Kalaisi heʻetau fononga ko eni ki he fonua fakalangi. Tau lotu, ʻe tali mai ʻetau lotu, tau kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ē. Tau fakamālō ki he ʻOtua hono fakamoʻui kitautolu. Tau kole ke tau falala ki he lelei ʻo e ʻOtua heʻetau fononga ange ko eni. Ngaahi meʻa ko ē naʻa ku ʻoatu ko ē, tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. Mālō.